Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni yawng mahkra de a ntsa hta, dai Madu Karai Kasang kaw na shaman ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, shalawt dat ni ai ngu ai mungga ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Chyum laika daw hpe hti mayu ai, Roma laika daw kaba 8 kaji 1, 2 hpe hti na re. Dai re ai majaw, ya gaw, Hkristu Yesu hta e nga ai ni a matu mara, dawdan shara n nga ai, kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw yubak a tara hta na rai timung, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ni ai. Hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang matut na shaman let chye na shangun u ga. Ya gaw, dai ni ndai mungga hta yu shaloi, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu, Madu Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang la Madu ngu na, myit masin kraw lawang hta myit mu myit hkut hkap la kamsham ngut sai ni gaw, dai Hkristu hta e nga ai ni rai nga. Dai Madu Yesu Hkristu hta nga ai ni na asak hkrun lam gaw, dawdan shara n nga ai, ngu mayu gaw, Madu Yesu Hkristu hta rai sai ni kadai mung, htani htana a dawdan ai ngu ai yubak a shabrai hpe n wa ra sai, anhte rau n seng sai. Dai dawdan ai kaw na anhte gaw lawt sai, anhte hpe matut nna dawdan na shara n nga ai. Kaning rai nme law, nga jang, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara, dai ni anhte gaw, anhte hkrung ai n re, Madu Yesu Hkristu a marang hta, dai Chyoi Pra ai Wenyi gaw anhte hpe hkrung shangun ai re, anhte hpe jahkrung ya ai re, anhte atsam de anhte hkrung ai n re ngu hpe galoi mung myit dum na, dai majaw kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta galoi mung myit dum na matu gaw, ngai ya asak hkrung ai, rai timung, ngai hkrung ai n re. Ngai hkrung ai n re nga jang gaw, ngai kam ai hku hkrung na matu ma n rai sai. Dai ni tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni anhte kam ai hku na asak hkrung ai aten ahkying grai na sai. Ya dai ni n-gun jaw mayu ai, nang kam ai hku hkum hkrung sa, hpa majaw, ya anhte hkrung ai gaw ngai ngu ai wa hkrung taw n re. Kadai gaw jahkrung ya a ta nga sai, asak jahkrung ya ai gaw Chyoi Pra ai Wenyi re. Dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai, jahkrung ya ai Wenyi. Dai Wenyi gaw anhte hpe jahkrung ya nga ai. Dai majaw anhte hkrung ai re. Dai majaw ngu mayu gaw, Yesu a majaw anhte hkrung ai re. Dai majaw gaw anhte hpa baw rai ra ta nga shaloi gaw, ngai kam ai hku n mai hkrung sai. Ngai hkrung taw ai n re majaw gaw, ngai kam ai hku n mai hkrung sai. Ngai kam ai hku n mai hkrung sai. Kadai hkrung shangun ai hku hkrung ra a ta ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu hkrung shangun ai hku na anhte gaw hkrung ra ni re. Dai ni Hkristan ngu ai gaw, Yesu hkrung shangun ai hku na hkrung na matu re. Rai timung, anhte gaw, anhte kam ai hku hkrung taw ai. Anhte kam ai hku hkrung nna, anhte kam ai aten hta Yesu hpe galaw ya rit ngu na anhte gaw tsun ai. Karai Kasang hpe galaw ya rit ngu na anhte gaw tsun chye. Dai hku sep kawp n lu ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, anhte ra ai hku hkrung na matu n re sha, anhte hpe asak jahkrung ya ai Madu Yesu Hkristu a myit ra ai lam hta anhte hkrung nga na matu re, ndai rau hkrung na matu re. Yesu sha n hkrung ya yang, dai ni anhte gaw hkrung ai ni n re ai, ngu hpe dai ni galoi mung myit dum ga. Dai re majaw gaw, dai jahkrung ya ai tara gaw, yubak a tara hta na rai timung, yubak a tara hta na. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, kamsham ai kashu kasha wa na asak hkrun lam gaw, kamsham ai wa a asak hkrun lam gaw, yubak a tara kaw na mung lawt sai re. Dai ni anhte gaw yubak hte seng ai hpa n nga sai. Dai yubak a tara kaw na mung anhte lawt sai ngu kam ra. Dai ni anhte n lawt hkraw ni law law nga. Yesu hpe kam ai rai timung, yubak a tara ngu ai n lawt taw ai. Dai kumla gaw hpa baw rai ta nga shaloi, anhte Wunpawng amyu sha ni gaw, ji jaw nat jaw prat kaw nna yu hkrat wa ai rai majaw gaw, Dai ni du hkra, dai nat jaw prat na, ji jaw nat jaw prat na, Karai Kasang hte n seng ai, mungga hte n seng ai, makam, myit a makam ni, dai ni du hkra grai naw nga ai. Dai ni du hkra grai naw nga ai. Ndai gaw hpa gara kaw na n lawt taw ta ngu shaloi, yubak kaw na anhte n lawt taw. Dai yubak a tara kaw na anhte n lawt taw nga ai. Dai majaw Yesu a marang hta hkrung ai wa yawng mahkra gaw, dai yubak a tara kaw na mung lawt ai ni re, lawt ai ni. Dai majaw, n kaja ai law, n hkrak ai law, dai shani n mai ai law, wora shani gaw n mai hkawm ai law, nga ai baw ni, Yesu kaw n nga ai. Yesu kaw n nga. Dai majaw mungga hta tsun ai, dai yubak a tara kaw na mung, matut na si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalat dat ni ai. Yubak a tara kaw na hta n-ga, si mat ai tara hta na rai timung, shalat dat sai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai majaw dai ni anhte gaw lawt ai amyu ni re. Dai ni anhte hpe n lawt hkra galaw taw ai gaw kadai ta? Tinang hkum tinang re. Anhte hkum anhte she n lawt hkra galaw taw nga ai. Yesu gaw shalawt ya ngut sai. Yesu shalawt da ya chyalu re. Dai ni ndai hpe anhte kamsham ai myit hte, dai ni anhte madat mara hkan sa na matu re. Dai majaw kadai hta rai ra ta? Yesu hta rai ra. Yesu hta rai nna mi, Yesu ra ai hku, Karai Kasang ra ai hku anhte hkrung ra. Dai ni anhte myu sha ni, kadai ra ai hku hkrung taw ai? Tinang ra ai hku hkrai hkrung taw ai re anhte. Dai majaw anhte kam ai hku hkrung taw re majaw gaw, Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang shabyin mayu ai lam, anhte gaw n byin wa ai. Manghkang gaw ndai re. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni, anhte ya asak hkrung nga ga ai. Rai timung, ngai ngu ai wa hkrung ai n re. Kadai hkrung ai ta? Jahkrung ya ai Wenyi gaw dai ni anhte kaw hkrung taw majaw re. Jahkrung ya ai Wenyi gaw dai ni anhte kaw hkrung nga. Dai re majaw gaw, anhte langai hprai na shawng lam hta rai timung, ngai hkrung ai n re, dai majaw ngai kam ai hku galoi n mai hkrung ai ngu hpe galoi mung dum ga. Nang bia bu magra wa jang, sa bu magra wa jang, malut magra wa jang, kun ya magra wa jang, ngai kam ai hku n mai galaw sai, ngu hpe galoi mung bai myit dum ga. Dai hpe tsap kau hkabai kau u. Karai Kasang gaw anhte hpe dai yubak kaw na mung shalawt sai, si ai kaw na mung anhte hpe shalawt sai re. Dai ni anhte gara kaw naw dang taw na, dai ni anhte hpe shadang ai gaw Satan hte re. Anhte kaw dang na lam hpa n nga, Yesu gaw anhte hpe shalawt dat sai, Yesu a marang hta anhte gaw lawt sai ni re. Gara kaw na lawt ai, yubak kaw na, si ai kaw na anhte gaw shalawt dat hkrum ai ni rai sai. Dai Madu gaw anhte hpe shalawt dat sai re. Dai majaw, nang a asak hkrun lam, nye a asak hkrun lam hta, yubak hte seng nna gyit hkang da hkrum ai, yubak hte seng nna achya taw ai lam ni hpa mung n nga sai. Dai majaw, anhte gaw Yesu hta n rai yang, tinang kam ai hku hkrung na re, tinang kam ai hku hkrung na, hpa baw rai wa ta ngu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a mungga hta n htan shai wa ai. Dai Karai Kasang a mungga hta n htan shai ai ni na asak hkrun lam gaw, yubak hta mung n lawt ai zawn, si mat ai tara kaw na mung n lawt ai. Dai n lawt ai ni na asak hkrun lam gaw matsan shi n re, hkrit tsang hpa re. Dai ni anhte hpe Yesu gaw shalawt dat sai. Anhte hkrung ai gaw, anhte ngu ai, ngai ngu wa hkrung ai n rai sai. Yesu hkrung ai re. Dai majaw, anhte prat hta galoi mung ahkying aten shagu hta e, dai Madu hkrung nga ai ngu hpe myit dum let, lam shagu hta e, Madu a up hkang ai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a jahkrung ya ai, dai hkrung ai chyeju hta anhte gaw sak hkrung hkawm sa ni tai ga, ngu na, dai ni shalawt dat ni ai, ngu ai mungga ga baw hta kadun mi n-gun jaw ai re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang hpa na shaman let chyeju jaw nga u ga.